ham kurungkai nokoi tangdi jesini siklarok nang sanai especially jesini tabuk siklarok drugs bai kubului tongnarok angbok no sanai drugs sawai nijini jibono nosto takladi borok muni sungai sini mutairok suno mo langmari roka borok muni suni enjoy kladi drugs hai manino phekjana hai manino sawai nijini jibono kundi nosto takladi second tekesa kongkai keseng mal khumsal ngerok bike salongneng thun gari salongneng thun sini especially sikra sererok basa helmet thubia over speed ni limit tongya la high speed bike salago abo hajebo gobang ma sini sikra rok langma soi tongo angbok no bo koinai nongni on langma nongni jibon no haino magna tar hodi borok muni songai mutara rohmani borok muni songai na enjoy khai thang jaisi nongni on langma no bike accident thuyei crash jai thuyei abo haje magna ta khladi okobno kasana musungo paithako musungo sanai sini baba goria sana hinebo phaya nungnai hinebo phaya sini didale khakla hima borona nese phayo paithako monoko kasana monok jotone enjoy khaidi kaham gorkan no kibun thani ani barasa kok samani corona paikha